Na Flor di Oriente, Heineken a comparti cu tur medio di comunicacion kico ta bin pa e Green Village 2013, un evento asina espera pa un tur. Esaki lo tuma lugar den Main Street na San Nicolas, dia 2 di november. E aña aki ta di 5 edicion di Green Village, e evento cu ta reuni hopi hende di tur lugar di Aruba, cu ta bin hunto pa disfruta di bon ambiente cu ta caracterisa semper e Green Village. Pa nos cuminsa bisa cu aña aki nos tin hopi pa celebra. Green Village ta cumpli 5 aña, di su prome lustrum, anto Heineken e aña aki a cumpli 140 aña. Esey cu tin un triple celebration, pasobra Green Village riba su mes un fiesta y nos tin dos cos extra pa celebra. Loke nos kier haci aña aki, ademas di trece un line-up fantastico, ta hiba e evento un nivel un tiki mas halto. Door di hasi atrobe cu tur hendenan cu ta bay tey pa e evento, ta bay ta parti di e evento di un manera cu Aruba nunca no lo a wak te awo. E fecha di Green Village ta bay ta 2 di november. Nos ta recorda tur hende cu tur aña nos ta bisa esaki y tur aña ta mesun cos, e ta bay sell out. Nos a sell out 2 aña pasa, 2 aña tras y otro, sorry, na pre-sale caba. Dus please, tur hende, cumpra boso ticket adelanta. Paso si ta bay mane tur aña cu nos no ta bay yega na bende ticket na porta. Di mi parti eigenlijk ami ta traha mas cu parti nan di vendors nan, esunnan cu ta take care di tur e bar nan pafo. Asina ta cu e aña aki atrobe nos tin casi tur e bar nan cu ta den San Nicolas, ta nos ta hende cu nan ta hende cu nos, sea nan tin bar y cushina. Y abia cu nos tin no solamente di aña pasa tambe nos tin den caya y plus nos tin otro banda di caya tambe cu nos ta purba di decore mas cu nos por pa tin mas bida ariba. Kiermen asina ta practicamente ya nos ta cla tambe pa parti ey y claramente nos tin hopi responsabilidad tambe cu, claro, cu polis, brandweer, DTI, cuanto bisa salubridad, tur esey nan caba ya nos ta mas o menos cla cu nan. Asina tambe ta kere nos ta warda fecha yega pa nos cuminsa cuanto bisa cu Green Village cu nos tin di tur aña.